Nyob zoo tsoom Hmoob, kuv yog Txawj Vam Yias, Iron Hmoob TV, yog peb Hmoob ib tshooj TV thoob plaws qab ntuj. Txawm nej yuav saib lub sij hawm twg, yog nej tos peb tshooj channel lawm, nej yeej yuav pom peb xwb. Zoo siab hmo no tshwj xeeb heev, caw tau ob tug zoo phooj ywg tuaj nrog kuv tham nyob rau hauv Iron Hmoob TV. Lub hom phiaj, lub zeem muag txoj kev sib tham zaum no yog yuav tham txog txoj kev lag kev luam, txoj kev khwv noj khwv haus. Yog li zoo siab hmo no caw tau Vam Tswb Vaj nrog rau Txheej Nchai Vaj tuaj nrog kuv sib tham nyob rau hauv Iron Hmoob TV. Zoo siab hmo no kuv no tau lub caij lub nyoog zoo tag zog uas nej ob tug uas tij tuaj nrog kuv tham nyob rau hauv Iron Hmoob TV. Zoo siab. Zoo siab ntsib koj thiab. Tus ntawm kuv ib sab no yog Vam Tswb, tus tuaj yog Txheej Nchai. Yog li ntawd kuv zoo siab tos txais nej hmo no tuaj nrog kuv sib tham. Nyob rau hmo no peb sib tham no ces yog ua li kuv hais ntawd xav tham rau sab kev lag kev luam. Yeej paub hais tias nej cov ua tij nej yeej pom deb heev, kev lag kev luam nej kuj ua tau ua ntau los lawm. Yog li thiaj tau siv lub sij hawm no coj los tham txog kev lag kev luam rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab kom tus ho xav ua lag luam no los kom ho tig pob ntseg los yog tig lub caij lub nyoog los mloog peb, tej mam yuav khaws tau ib qho me me ntawm peb txoj kev sib tham hmo no coj mus ua lub neej. Yog li ntawd mas zoo siab tos txais nej ob leeg na. Zoo siab thiab ua tsaug rau uas Iron Hmoob TV los yog hais tias koj ua kwv. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb uas koj tseem caw wb tuaj tham txog kev lag luam thiab. Hais txog kev lag kev luam peb tuaj nyob rau teb chaws no los lwm lub teb chaws los kav liam, yog ib yam uas txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb Hmoob los yog peb txhua txhua tus na. Hnub no tuaj txog qhov no lawm muaj dab tsi los peb tham tau. Muaj dab tsi los peb sib tham hais txog ntawm lub lag luam. Kev lag luam nyob lub ntiaj teb no txhua txhua tus yeej xav muaj kev lag luam. Txawm npaum li cas los xij peem muaj dab tsi los peb tham. Ua li peb tsoom Hmoob sawv daws tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, li ob tug tij hais ntawd peb tseem nyob thaj tsam twg qhov chaw twg los puav leej yog kev nrhiav noj haus xwb, puav leej yog kev ua hauj lwm xwb. Txawm koj mus ua hauj lwm rau lawv los puav leej yog yuav mus pab lawv ua lag ua luam, txawm ho yuav ua rau yus los yus yeej rov qab ua lag ua luam thiab xwb. Yog li ntawd yog lub caij lub nyoog kawg nkaus. Tau 37 lub xyoo peb tuaj nyob rau teb chaws Meskas teb, kuj yog ib lub caij lub nyoog rau peb txhua leej txhua tus yog nyob tim ub ces peb twb tsis muaj txoj kev yuav npaj npaum li tam sim no, tiam sis tam sim no peb zoo tau zoo txoj hmoo teb chaws vam meej lawm, peb kuj muaj lub caij lub nyoog coj los mus khwv noj khwv haus tib yam li luag lwm leej lwm tus, muaj txoj kev los nrog luag sib tw tib yam nkaus, muaj lub peev xwm tib yam yog luag. Yog li ntawd kuv zoo siab tas zog nej cov ua tij, nej twb yeej ua peb tij lawm, nej tso tsoo tas zog ces peb thiaj caum caum thiab, ces muaj cov niam txiv tom tsev los cov kwv cov nkauj cov muam lawv caum caum thiab ces ib leeg hais ib los ces hais xav tias yuav muab tau lub tswv yim rau txhua tus, txawm khaws tau ib los xwb los qhov ntawd zoo tshaj qhov ib tug tib neeg khaws tsis tau ib los dab tsi no yog. Yog li ntawd tij laug Vam Tswb koj ne uas no yog tag nrho los ne koj kev lag kev luam koj ho tham me ntsis seb uas koj ho zoo li cas thiab lub zeem muag ntawm txoj kev lag kev luam ntawd ho coj koj mus rau qhov twg koj ho npaj lub siab rau txoj kev lag luam ntawd kev nrhiav noj nrhiav haus. Ntawm kuv tus kheej mas kuv ua yav tag los lawm, ua ntej thaum xyoo 2000 mas kuv kuj ua hauj lwm nyob rau hauv lub npauslisaj hu ua Dai Product. Ces lub npauslisaj ntawd yog ua thuam dais, mas kuv kuj ua tau ntau xyoo rau hauv, pab mam li 15 mus rau 18 xyoo thaj tsam ntawd. Ces dhau ntawd los mus, kuv kuj ho tau los mus ua hauj lwm rau hauv los khiav lub lag luam, lub Luas Moos Auto Sale. Mas lub Luas Moos Auto Sale no mas kuv kuj tau khiav thaum xyoo 2000 ntawd los txog rau hnub no. Ces kuv thiaj xav tau hais tias yog li ntawd kuv thiaj los mus ua lub Hmoob Village no, kom peb cov Hmoob nws ho muaj lub npe thiab nce mus ib qib. Ces qhov ntawd yog qhov lub hom phiaj uas tam sim no qhov cus pab xom ntawm kuv. Ces lub Luas Moos puas yog lub uas nyob puag tom no Minneapolis los? Lub Luas Moos Auto Sale yog lub nyob ntawm Minneapolis, tam sim no tseem nyob rau txoj kev Broadway thiab number tsev yog 1821 txoj kev Broadway. Ces lub ntawd yog kuv lub thiab. Yog Luas Moos Auto Sale xwb mas lub Luas Moos no ces nyob rau sab qub teb chaws los yog? Yog ib lub zos puas yog? Yog, peb ntuj tsim teb raug, kuv yus paub tias muaj yus no ces kuv nyob lub teb chaws Luas Moos los mus, ces peb thiaj muab qhov ntawd tis npe hu ua Luas Moos. Ces qhov tseeb yog qhov ntawd. Qhov tseeb yog qhov ntawd yom, txawm li cas los yus yeej muaj qhov nco txog thiab qhov tshua thiab txawm li cas los qhov ntawd yog yug yus ces yuav tau qhia tias kuv nyob ntawd los tiag no. Qhov tseeb yog li. Ces Aurora ces nej tam sim no nej yog txais cov lub fais coj los muag los nej yuav lub fais coj los muag? Peb kuj tau mus twv lub fais nyob auction los coj los muag, thiab peb kuj kho thiab, yog repair thiab auto sale thiab finance tib si rau. Ces nej yuav txais nyiaj rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav lub fais thiab? Yog li. Peb kuj muaj finance txais, yog tias tus twg ho tsis muaj nyiaj los kom tuaj down me ntsis xwb los peb kuj txais rau. Ho kuv nco kuv twb ntau xyoo los lawm tus kwv Yas yom, wb twb sib tham me ntsis txog kev txais nyiaj txiag ntawd hais tias, o, koj muaj caij no kom koj pab kuv pab sau phoo nkas rau nws siv no na. Ces thaum ntawd mas nej tab tom ua lub txais nyiaj xwb twb tsis tau muab ua lub los mus auto sale. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces peb tab tom, peb yeej ua lub finance tau pab mam li peb xyoos ua ntej peb mam li taab lub auto sale tom qab. Ces lub sij hawm tam sim no lub auto sale ntawd ho zoo li cas lawm, kwv tij neej tsa Hmoob puas tuaj coob rau hauv thiab? Lub auto sale ntawd tam sim no kuj yog hais tias busy txaus thiab, yeej ua, nim no neeg yeej coob, yeej muaj neeg tuaj txais nyiaj coob, coj lub fais tuaj kho coob thiab. Kev lawv tuaj txais nyiaj puas coj los yuav tsheb ntawd no puas nyuaj thiab nyob rau hauv nej los yog no ua tus twg tuaj lawv yeej txais tau? Raws li peb txoj kev txais nyiaj mas ntawd mas tus twg tuaj los yeej txais tau. Tsis tas li ntawd peb kuj muaj, yog hais tias cov teenager cov ntawd los peb kuj xav kom ua nim no muaj ib tug laus tuaj ua co-sign rau ces peb kuj kam los puas yog hais tias nyob li tam sim no sawv daws backup tag li no lawm los tsuas yog nws muaj khuam xa maj hais tias tseem yuav them tau los peb yeej puav leej txais tib si thiab. Muaj tus tuaj ua pov thawj rau ntawd no yom, tuaj lees hais tias them tsis tau los kuv them ntag no ces yeej kam thiab. Yog li, qhov tseeb yog li. Zoo siab. Ces ntawd nws kuj pab tau peb tsoom Hmoob heev ntau coob leej cov uas tias kuv nim no credit puas tas lawm los yog tias kuv ho tsis muaj lub fais, kuv txom nyem thiab los tuaj txog los nej kuj pab pab rau thiab kom tau lub tsheb coj mus ua hauj lwm thiab no mas yog. Qhov tseeb yog li ntawd. Nyob zoo, kuv yog Vam Tswv Xyooj, yog tus tswv ntawm lub chaw muag khoom kho tsheb hu ua Father and Son Auto Parts. Father and Son Auto Parts tsim tau los 10 lub xyoo los no lawm. Peb muaj muag khoom kho tsheb xws li Toyota, Honda, Acura, Nissan, tsheb Mes Kas tib si los muaj, muab piv li muffler, water pump, timing belt, shock strut, axle, lwm yam los yeej muaj ntau tshaj qhov ntawd ntxiv. Nej leej twg xav tau cov khoom hais los lawm saum no, yog muaj lus dab tsi nug, hu tau rau tus xov tooj 651 487 9038, 651 487 9038. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Destiny Cafe yog ib lub lab ua tau fawm thiab zaub mov qab kawg nkaus li. Peb muaj zaub ntau yam hauv no thiab, xws li muaj nqaij ntses, nqaij qaib, nqaij npuas, thiab peb muaj khaub poob, thiab muaj nab vam, thiab tuam qaub. Peb tseem muaj qhib los mus loob phees ua si, muaj haus dej haus cawv haus npias hauv no tib si. Thov caw nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv nyob rau ntawm tab laj cawv nyob rau Sunrise. Los mus rau tij laug Txawj Nchai koj ne uas yav nram ntej ub mas kuv yeej paub hais tias koj ua tab laj, koj kuj ua rhiaj me ntsis, koj kuj ua tham ma das, koj tham me ntsis txog koj lub luag hauj lwm yav nram ntej ub saib. Ua li ntawd uas ua ntej tshaj plaws kuv yuav tham kuv hais ob peb lo lus rau peb cov niam cov txiv, kwv tij neej tsa nyob tom vaj tom tsev los yog hais tias thoob plaws qab ntuj. Yog nej tus twg ho tau saib cov program no mas tej zaum peb yuav tham tsis raug nej siab yom. Tej zaum tej qhov peb tham raug nej siab tiam sis txawm tau li cas los vam thiab cia siab hais tias cov lus no yog ib co lus tseem ceeb los yog ib co lus uas peb kev nrhiav noj nrhiav haus na. Dhau li ntawd lawm, ua tsaug rau Hmoob TV uas nej tseem muab lub cib fim los yog muab lub caij lub nyoog caw kuv thiab tij laug Vam Tswb wb tuaj zaum qhov no, tuaj tham txog kev nrhiav noj nrhiav haus, tham txog kev ua lag ua luam. Hais txog rau xab phob ntawm kuv tus kheej, kuv kuj tuaj teb chaws no kuj tsis tau ntev thiab, kuj tuaj tau loj vaaj li 20 tawm xyoo. Hais txog kev lag kev luam nyob rau teb chaws no, Kuv tuaj txog teb chaws no ces kuj yog tuaj ua lag ua luam xwb, kuj tsis tau mus ua hauj lwm ib hnub los yog ib tsam tom company na. Vim rau qhov hais tias ua li peb hais, kev ua laj ua kam tod no ces zoo nkaus li yus pheej nyob under luag control no ces qhov ntawd yog ib qho nws tsis tshua fit yus thiab no ces tsis txaus siab. Yus tuaj txog ces txawm tsis paub los pheej peem lub zog los yog tias peem lub tswv yim tias yuav cas thiaj nrhiav tau noj na. Ces uas xyoo 1989, kuv thiab kuv ob peb tug tij laug peb kuj qhib tau ib lub tab laj hu ua Asian American Food no nyob rau sab South East Minneapolis. Ces peb sawv daws kuj sib khiav sib khiav lub tab laj ntawd los txog rau 1993. Ces 1993 ces kuv thiaj pom tau lawm tias lub tab laj los kuj me thiab, peb kuj muaj li ob peb leeg thiab ces kev noj kev haus los yog hais tias kev laj kev kam los kuj tsis txaus sawv daws khiav. Ces yog li no kuv thiaj ho tawm los mus yuav ib lub temp agency yog chaw nrhiav hauj lwm, nrhiav laj nrhiav kam pub rau peb tsoom Hmoob los yog tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov tseem txom nyem pom los yog hais tias low education nyob rau hauv Twin City. Ces yog li no kuv thiaj los khiav lub lag luam los yog hais tias qhov chaw nrhiav hauj lwm ntawd thaum 1993 txog rau 1996. Ces thaum ntawd ces kuj xav hais tias qhov ntawd yog ib qho uas hais txog kev khwv noj khwv haus ces yeej nyob li teb chaws thiab, tiam sis kuj pom tau lawm hais tias ntshe tau ua lwm yam ntxiv thiab no na. Ces 1996 yuav tag rau 97 ntawd ces kuv thiab kuv ib tug tub uas yog kuv ib tug partner wb ua lub temp agency ntawd, wb thiaj los mus qhib ib lub lab muag lub fais. Lub lab muag lub fais no mas nws tsis yog cov lab tshiab tshiab los yog zoo li cas, tiam sis yog cov used car dealer no na. Ces wb lub lab muag fais ntawd tej zaum cov niam cov txiv los yog nej txhua tus puav leej hnov thiab puav leej paub lawm. Lub lab ntawd nyob rau tom Minneapolis, txoj kev lej thiab txoj kev 14 sib tshuam hu ua Vaj Auto Sale na. Mas qhia rau nej cov niam cov txiv los yog tias kev noj kev haus, kev nrhiav noj nrhiav haus kuj yog nyuaj kawg nkaus li. Ces lam caj thaum kuv los ua lub lab ntawd lawm ces kuv thiaj tso tseg qhov chaw nrhiav hauj lwm, yog muab tso tseg rau lwm tus ces kuv los mus khiav lub lab ntawd tau 10 lub xyoo na. Khiav tau 10 lub xyoo ces pom tau lawm hais tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, koj ua yam no dhuav lawm yuav tau nrhiav lwm yam no na. Es seb yam twg yog yam uas yuav ua rau koj become ib tug neeg kom nyob tau noj tau raws li lub teb lub chaw nyob teb chaws Amelikas no. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj xav tias ua lab lub fais los kuj sab thiab, koj muaj hauj lwm ntau yam, vim rau qhov hais tias peb Hmoob mas peb tuaj lig lig yom, ces peb tseem txom nyem ces peb ntiav tsis tau lwm tus los mus ua hauj lwm rau koj no na. Ces koj yog tus tswv ces koj tau ua txhua txhua yam hauj lwm hauv no ces qhov ntawd yog ib qho uas lub caij ntuj no los koj tau tawm sab nraud mus nrhiav tsheb los muag koj thiaj muaj tsheb muag. Lub caij ntuj so koj tau tawm sab nraud no ces qhov ntawd yog ib qho uas koj nyob nraum zoov xwb ces thiaj xav hais tias tau nrhiav tej yam dab tsi kom nyob hauv tsev. Ces lam caj xyoo 2006, xyoo 2006 thaum lub 9 hlis ntuj ces thiaj li muab lub lab lub fais ntawd muag rau Khej Dub thiab muab muag rau uas Mev na, ces thiaj muab tso tseg lawm. Ces lam caj thaum lub 10 hli ntuj 2006 ces kuv thiaj rov qab los tiv tauj yuav cov temp agency uas ntawd rov qab nrhiav hauj lwm rau neeg na. Ces thiaj khiav los txog rau niaj hnub niam no. Ces niaj hnub niam no los kuj tseem pheej ua qhov hauj lwm ntawd thiab. Tiam sis kuj xav hais tias yam ntawd yog ib yam kev noj kev haus, kuj hais lo lus hais tias economy down lawm no los mas yom, puas yog? No ces kuj tsis tshua muaj hauj lwm txaus tib neeg ua. Ces qhov ntawd yog ib qho me me xwb thiab ces kuj xav hais tias peb Hmoob tuaj nyob tau 20 tawm xyoo los yog hais tias 30 tawm xyoo teb chaws Amelikas no, hais txog kev noj kev haus los yog hais tias kev lag kev luam ces peb pheej mus txhawb luag lwm haiv neeg xwb no xav yom. Xws li txhawb tej mab tej sua, los tej Cambodian, los yog txhawb tej Suav. Ces thiaj pom tau lawm tias yog li no peb Hmoob tsis tsim ib yam dab tsi ua peb Hmoob tug. Ces qhov ntawd peb txawm nyob tau 10 xyoo 30 xyoo los peb yeej tsis vam meej. Mas yog thiaj pom thiab thiaj li xav tau lub tswv yim hais tias yuav nrhiav ib lub tsev kom loj, nrhiav lub tsev kom dav, es kom ua tau ib yam xws li hais tias hnub no yog zos Hmoob no xav yom, hais tias Hmoob Village, muab ua peb Hmoob tug, es kom Hmoob muaj lub npe rau ntawd hais tias peb Hmoob ua tau ib yam dab tsi thiab. Mas yog hnub no peb thiaj los qhib lub tab laj no. Peb qhib tau lub tab laj no lawm nws tsis yog peb li xwb, zos Hmoob ces Hmoob tug. Es yog li no xav nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob tom vaj tom tsev kom lawv pom thiab kom lawv paub hais tias zos Hmoob yog dab tsi. Zos Hmoob no yog ib lub tab laj ua li uas Amelikas hais yog ib lub flea market, los yog Hmoob pheej hu tias tab laj tshav puam. Tiam sis kuj tsis yog tshav puam thiab, yog indoor market. Ces lub hom phiaj ces yog qhov ntawd, vim rau qhov tias peb Hmoob tuaj teb chaws no tsis vam meej li ces peb tau ua no es koj pom kuv ua. Ces zoo nkaus ua tau zoo ces koj thiaj li compete ua lub lwm lub ntxim, ces Hmoob thiaj vam meej no na. Es peb txhob hais tias, nyob li hais tias twb muaj lub international market txhaj yam ces peb pw tsaug zog xwb peb txhob kawm dab tsi lawm, vim rau qhov Hmoob tsawg tsawg tsam lub ntawd tsis txaus no. Tiam sis yog peb ua li ntawd ces 10 xyoo 30 xyoo lawm peb tsis vam meej. Mas hnub no peb thiaj li ua ib qho zuj zus, lwm tus pom tau tias zoo lawm ces lwm tus ua lwm qhov thiab ces Hmoob thiaj vam meej. Qhov no yog lub hom phiaj peb sawv daws xav tau. Tam sim no ua li hais peb ncig los txog rau lub Hmoob Village ntawd zoo siab, neb yog ob tug tswv ntawm neb muaj pes tsawg tus tswv thiab? Hais txog cov tswv mas peb kuj muaj li plaub tsib tug kwv tij, plaub tsib tug kwv tij peb yeej muaj nyob qhov no thiab. Tiam sis lawv kuj xav hais tias txawm phem txawm zoo los wb yog ob tug uas yuav ua li yuav ua rau Amelikas tias yog public relation rau sab nraud ces kom wb los mus pom qhov no xwb ces lawv kuj tsis tuaj qhov no. Tiam sis txawm li cas yog leej twg ho xav paub hais tias peb ho muaj coob npaum li cas no los txav kom ti peb zog es nug. Ces lub hom phiaj ntawm uas ntawm no Hmoob Village no ne, nej xav hais tias ntawm no nej yuav ua kom loj los kom tau kom zoo zoo tuaj mus, tiam sis mas tam sim no lub tab laj ho nyob rau qib twg lawm? Tam sim no mas lub tab laj mas kuv teb koj, peb nyob luag teb luag chaw ces luag tej laus nej txiv pij lus hais tias qiv luag tau yus yaj, qiv luag tais rau ntxhais. Tej city los yus tsis muaj ib tug neeg nyob hauv, ces luag kuj nyob li Tuam lub tim no los Tuam kuj violation tej city tej code ntau yam ces tam sim no lawv kuj stretch hais txog lub no. Ntawm peb lub no ces tam sim no ces peb tseem poob los rau nyob li lub parking. Lub parking mas lub city yeej ua tso cai rau peb ua lawm. Tiam sis los txog lub sij hawm no ces lawv kuj muab los mus rau peb bid, rau cov contractor tuaj bid, ces lub parking lawv muab bid siab dhau lawm, ces peb tseem tab tom kom lawv rov qab nim no redraw cov print kom ua lub city no muab peb cov uas nim no budget no kom txiav qis me ntsis. Ces kab hais tias lub October no vas thib 19 ces city council tseem appeal. Ces yog li no no ces ib qib twg no ces city yuav tsum follow npaim lawv qhov uas appointment xwb. Ces yog tias kab hais tias lub October vas thib 19 no yog lawv appeal tau qhov ntawd lawm no ces tej zaum peb yuav continue ua lub parking rau yav tom ntej. Yeej tsis yooj yim na, kev ua lag ua luam ua loj loj li nej ua no mas yeej muaj nyob tus sab laug sab xis sab qab teb qaum teb nws yeej nrog yus cuam tshuam nyob rau hauv. Ces tus tsis to taub nws kuj xav tias ua cas nim no twb lees lub caij lub nyoog lawm tsis nrog caij nrog nyoog no yog. Tiam sis qhov tiag mas nws tsis yog yus na, yog kuv ces yeej txog caij nrog nyoog kawg, tiam sis mas vim muaj tus sab laug sab xis thiab no na yog. Ces qhov ntawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiaj zoo siab. Ces parking lot ne nej xav hais tias yuav ua kom tau puas tsawg lub thiaj li yuav haum peb tsoom Hmoob sawv daws tuaj no? Ntawm lub parking ces city yeej tsum require kom lub tsev no, yog peb ua lub tab laj loj li no rau qhov no no ces yuav tsum require kom muaj tshaj 400 lub rau saud. 400 qhov chaw nres tsheb rau saud ces tam sim no lawv yeej kam peb ua qhov ntawd lawm. Ces qhov ib nyuag daig me ntsis los yog daig rau ntawm lub park nyob sab pem no. Lub park ntawd los city yeej stretch ntau yam, thaum lawv kam lub park kam tuaj lawm tiam sis mas yeej tseem daig me ntsis qhov tias lawv cov ntoo zoo nkauj heev lawv kuj tsis xav pub peb nrau cov av es peb muab lawv cov ntoo ntov thiab. Ces tam sim no tseem daig muaj ob peb tsob ntoo ntawd qhov ntawd. Tiam sis hopefully hais tias vas thib 19 no, lub October no ces qhov no yuav dhau mus. Kab tias li cas los yog nim no mus txog lawv tes ces nej tau tos lawv thiab los yog, nej tau tos lawv thiab. Tiam sis tag nrho cov vendors, cov hoob kas xwb ne, nej muaj puas tsawg lub nyob rau lub tsev no? Lub tsev no mas thaum ub yog ib lub tsev rau hoob kas rau tsev kawm ntawv school district rau ob tsib yam. Ces tam sim no lawv tsis nyob no, lawv nyab rov qab nyob los qhov chaw loj tag lawm no ces lub tsev no cov hoob kas xwb muaj puas tsawg lub? Uas kuv yuav los mus teb koj uas zoo siab. koj ua kwv kuv noog hais tias ua li peb lub office building los yog tias cov office space nws mus npaum li cas yom. Lub tsev no mas nram ntej dhau los lawm ces kuj yog Saint Paul Public School lub office. Ces lam caj thaum peb los yuav tau ces peb kuj ua kho emergency thiab, peb kuj cais lub puav ntxiv thiab ces peb cov office kiag xwb, koj hais tias nws yuav tsum ze laj moos 40 rau 45 lub ntawd. Cov office space li ntawd. Ho cov vendor los yog hais tias peb cov general merchandise booth na yom, no ces qhov ntawd nws muaj laj vaaj li ntawm 295 lub ntawd na. Ces cov chaw muag zaub los kuj muaj ntau, cov chaw ua noj ua haus ces peb kuj set up li 16 lub rau hauv. Qhov ntawd yog cov kitchen na. Ces cov muag zaub xws li fresh produce no ces muaj laj vaaj li 28 los yog 30 lub ntawd. Ces cov ntawm no ua khoom noj ntawd, cov ua qhov cub tej ntawd no ces lawv mam nqa lawv khoom tuaj lawv mam ua lawv los yog nws muaj ib tug general contractor nws yuav ua rau yus? Nws zoo li no uas hais txog peb cov kitchen ntawd mas peb muaj, peb npej ib tug general contractor na. Tus contractor ntawd mas nws tuaj nws yuav tau tuaj ua txhua txhua lub kom zoo ib yam nkaus li. Yog hais tias peb tso cai rau lawv tuaj nyias tuaj ua nyias lub no ces zoo nkaus li tej lub kuj zoo nkauj yom, tej lub kuj tsis zoo nkauj no ces nws tsis tshua look professional. No ces uas peb sawv daws kuj tau sib tham lawm hais tias hais txog kev yuav cais xws li hais tias peb cov general merchandise npuaj los peb yuav tau muaj ib tug contractor tuaj ua, es cov kitchen los peb yuav tau ntiav tus contractor tuaj ua, es kom txhua txhua lub zoo tib yam xwb kom ib nyuag look good thiab look professional me ntsis rau peb cov Hmoob xwb. Nyob zoo, kuv yog Hmoob, you are watching iHmong TV. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no kuv yog Npauj Tsab, kuv yog tus tswv thaij duab nyob rau ntawm lub lab hu ua Baus Portrait. Hauv peb lub lab thaij duab no peb kuj muaj tha khaub peeb, kho plaub hau thiab khaub ncaws xws li Thaib, Hmoob, Suav pub rau nej thaij duab. Tsis tas li ntawd xwb, peb kuj thaij duab nraum zoov, duab sib yuav thiab duab party. Yog nej leej twg xav paub ntau tshaj no hu tau tuaj rau kuv, kuv tus phone yog 651 675 8946. Los yog nej leej twg xav tuaj cuag peb los tau thiab, peb qhov chaw nyob yog 1001 Johnson Parkway, Saint Paul, Minnesota 55106. Hauv Community Health Chiropractic Clinic no, Doctor Tub Xab Lis nws kho cov neeg ua tsheb sib tsoo raug mob, raug mob nram hauj lwm, mob caj dab, mob nraub qaum, mob duav, mob tes mob taw thiab tais leeg. Doctor Tub Xab Lis nws tig pob txha kom sib ncaj, zuaj ib ce, nws txo leeg, hno koob cua thiab txhuam khob. Yog koj xav tau kev pab ntawm Doctor Tub Xab Lis, txhob ua siab deb, hu rau 651 487 7700. Nej yuav cais kom nyias mus nyias kem li zoo nkauj li no. Peb tau cais nyias mus nyias kem na. Koj los txhob nam kuv qhov chaw, kuv txhob nam koj qhov chaw no mas ib yam li peb mus rau tsiab peb caug los peb mus rau tom July los no ces, o, koj lub npuaj mas 10 kug 20 xwb na, los 12 kug 20 xwb no, ua cas ib pliag nws nyob 15 16 li lawm no mas yog tsis pub kom muaj qhov ntawd no mas. Qhov ko mas nws zoo li no na, uas peb cov Hmoob mas tus nyiam dav los kuj muaj, tus nws ho muaj khoom tsawg nws nyiam nqaim los kuj muaj. Tiam sis peb kuj muab cais hais tias ib lub no yog 12 npais 12 no xav yom. Ces nws yeej yog loj xoom khuam thiab, yog koj muag khoom thab mab das xwb yeej txaus lawm. Tiam sis tej tug uas kwv tij neej tsa los yog tej tug niam tus txiv hais tias, o, kuv yuav nij ob lub no ces nws yuav kiag ob lub xwb. Ces qhov ntawd yog qhov uas nws nyiam dav ces nws yuav ntau xwb, yog nws nyiam nqaim ces nws yuav tsawg xwb no ces qhov no yog qhov uas phwj kom sawv daws tau ib kuas li, koj chaw loj tiam sis koj them ntau, kuv chaw me ces kuv them tsawg zog no xwb na. Ces tus kem ces nej kem no mas nej neeg kem lawm. Peb kom ib tug contractor tuaj kem, tiam sis qhov cost ntawm lub npuj ntawd mas tus vendor ntawd nws yuav tau los mus them qhov ntawd. Vim rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd yog thaum nws tsis ua lawm no xav yom, es nws muaj cai muag nws qhov chaw ntawd rau lwm tus no na. Es yog hais tias peb yog cov los mus build no ces thaum twg nws tsis ua nws tawm ces qhov ntawd belong rau peb lawm xwb no ces nws muag tsis tau nws lub business. Ces nws muag tsis tau lub tawm. Qhov ntawd ib qho zoo tswv yim thiab. Kuv pom uas kuv ncig ncig los txog kuv pom nej ua cov chaw rau cov muag khoom zaub mov noj na, cov muag zaub na yom, muag txiv los txiv hmab txiv ntoo ua zaub ntawd kuv ntsia ces nej ua tau zoo kawg lawm. Nej muaj zoo tib yam li ntawd ces tsis ib tug tsis khib ib tug lawm. Thiab nim no lawv tso zoo tib yam nkaus xwb no ces zoo nkauj heev tuaj na, zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov ntawd koj yog peb lub hom phiaj thiab uas ua ntej peb yuav los mus kom Amelikas txua cov rooj ntawd, ces uas peb twb noog cov vendor uas yuav muag zaub ntawd na yom, hais tias nej nyiam li cas no na. Ces qhov ntawd yog peb ua raws li lawv nyiam thiab ua raws peb lub tswv yim nyiam thiab. Vim rau qhov hais tias yog peb cia lawv tuaj ua lawv ces ua li kuv hais koj, lawv yuav ua ib lub qis ib lub siab, puas yog ib lub daj ib lub dub na, ces nws tsis look professional. No ces peb thiaj hais rau lawv hais tias cia peb ua cov ntiav Amelikas los mus xaab cov rooj ntawd, tiam sis lub rooj los nej yuav tau them thiab no na. Yog lub rooj yog nej them no ces hnub twg nej tawm no ces nej muag tau tib yam nkaus. Yog lub rooj ntawd yog nej tsis them, nej xauj qhov chaw xwb ces hnub twg nej tawm ces nws belong rau peb lawm na, vim rau qhov lub rooj yog peb lub thiab. No ces qhov no ces cov vendor ntawd lawv yeej txaus siab, ces peb yeej ua tau zoo kawg nkaus li. Kuv xav hais tias qhov chaw ntawd yog cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj muag zaub puv qhov chaw ntawd yeej looks pretty good. Tiam sis kuv ntsia zoo nkaus li tus nyob tom ntug tau ntau zog sab. Tus ntawd tus lub corner lot no yom, lub rooj ntawd mas peb ua vim rau qhov tias nws qhov ntawd mas qhib tau ob sab ne, ces qhib pem no thiab qhib tom txoj hauv ve, qhib pem no ces nws qhov dav dua na. Nws qhov dav dua tiam sis ua li kuv hais, yog koj muaj, koj txawm dav thiab txawm nqaim los yog tias koj txoj hais lus zoo xav yog, los yog koj tias koj muaj good product no na, neeg yeej yuav koj cov khoom xwb, nyob qhov twg los neeg yeej nrhiav koj. Kuv ntsia nej yeej ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Txawm yog kuv los ntshe kuv yeej xav muag thiab ne. Yog txhob muaj ob peb yam hauj lwm mas yeej xav muag kawg thiab rau qhov ces nej tuaj ua tau zoo kuv ua ces kuv tsuas txawb txiv rau ntawd txawb khoom rau ntawd xwb na. Yeej zoo kawg nkaus li na, yog phaj nyas ua kom zoo nkauj zoo tau li koj tag neb twb hais lawm, peb ua neej nyob peb yuav tau txais ib kauj ruam tus me ntsis. Pom tus no ua qhov no lawm yog ua ces ua kom zoo tshaj nws thiab, ces lwm tus ces yuav ua kom zoo tshaj yus thiab no ces peb pheej sib tw ua neej li ntawd ces peb lub neej yuav txais ib kauj ruam. Peb Hmoob mas txoj kev ua neej, peb tsis pom luag txoj kev sib tw competition li lawv hais yom. Ib txhia Hmoob hais tias twb muaj Rainbow los cas tseem ua Carrefour thiab no puas yog? Tiam sis qhov ntawd yog luag qhov sib txeeb kev lag luam government na. Ces ib txhia Hmoob hais rau peb hais tias twb muaj uas Tuam lub lawm ua cas nej ho tseem ua thiab? Tiam sis koj muab xav hais tias tus ntawd yog tus make mistake, tus ntawd yog tus yuam kev lawm yom. Es tam sim no peb twb muaj lub zos Hmoob no lawm na, es leej twg tseem muaj lub tswv yim zoo tshaj mus ua lwm lub zoo tshaj thiab peb support, peb txhawb yom. Qhov ntawd thiaj ua kom peb Hmoob vam meej. Rau qhov tias yog yus tsis ua li ntawd no ces cuag li yog nws ib leeg xwb ces nws xav ua li cas los ua ces ua ces pluag lub neej chaw cia li tsis zoo tuaj lawm thiab no. Ces yuav tau sib tw sib tw tiag tiag. Qhov no yeej qhov zoo. Thaum xaus no ua nej tsaug rau neb ob tug ua tij tsaug na, neb tau siv lub caij lub nyoog tseem ceeb tas zog los nrog kuv tham nyob rau hauv I Am Hmoob TV txog txoj kev lag kev luam rau peb ib tsoom sawv daws tau hnov thiab ho nthuav txog lub Hmoob Village lub zos Hmoob no rau peb ib zej tsoom Hmoob txhua txhua tus kom paub txog tias peb Hmoob yeej muaj peev xwm thiab yom. Peb muaj peev xwm tej yam lwm leej lwm tus thiab tsis luag thiaj ua tau xwb, peb yeej ua tau twb tau 30 tawm lub xyoo lawm, muaj peb cov peev xwm coj los nthuav cia. Yog li uas Lis Txais uas no peb tias Lis Txais, Lis Txais no yom, Lis Txais ib lo lus thaum kuv mus mloog nws cov lus mas nws hais tias nyiaj txiag mas nim no koj tsis muaj los tau, muaj tus muaj nws pab tau koj. Kev txawj ntse koj tsis muaj los tau, muaj tus muaj lawm nws pab tau koj thiab. Tiam sis mas nim no uas peev xwm mas koj tsis muaj kuv pab tsis tau koj na yom. Ncaj ncees yog koj tsis muaj no kuv pab tsis tau koj thiab, rau qhov ntawd yog koj lawm no na, ntawd yam mas peb pab tau. Ces kuv zoo siab tas zog na, nej ob tug nej yeej muaj peev xwm kawg nkaus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab lub caij lub nyoog peb kuj tseem xav tham mus ntxiv tiam sis mas kuj los xaus rau li no. Ua nej sawv daws tsaug nej tau tig lub sij hawm los mloog los saib peb Hmoob I Am Hmoob TV. Zoo siab tas zog. Vam thiab cia siab tias nej yuav lauj ziam lub sij hawm tuaj xyuas I Am Hmoob TV nyob rau tim no los peb kuj muaj chaw, nej lauj ziam lub sij hawm tuaj mus xyuas Hmoob Village nyob rau tim no los kuj muaj chaw. Nyob rau hauv Hmoob Village nws kuj tsis yog li peb tham ntawd ntau ntau xwb, tiam sis kuj muaj sab professional office li insurance los, real estate los, medical no los, los rau sab home health care los, los mus rau sab koob thaij duab los, CPA accounting los, los mus rau cov computer los, los mus rau cov chiropractic los kuj muaj tag nyob rau hauv no. Vam thiab cia siab tias nej yuav lauj ziam lub sij hawm tuaj ncig xyuas ib tug zuj zus nej rov qab mus txog tsev lawm. Txawm nej nyob lub xeev twg los nej zoo siab hlo hais tias nej tau tuaj pom peb Hmoob nyob rau xeev Minnesota muaj peev xwm thiab ua tau zoo lawm 30 tawm lub xyoo ces peb nthuav cov txuj cov ci, peb nthuav lub peev xwm coj los mus ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws zoo noj zoo siab tias nej tuaj txog nej yuav zoo siab nrog peb txhua txhua tus, nyob zoo peb tsoom Hmoob txhua tus. Zoo siab na, ua nej sawv daws tsaug.